go. Wetin happen? Wetin happen now? Tap which current? Abeg, no dey do, abeg. Current I dey tap. Wetin happen now? Wait. Make I wait. Wait. Make I wait. Wetin be that one? Na so you just dey tap current only you. Na so dey guy ride bike. Egbe eluigwe. Egbe eluigwe. If I carry you, me and you never get issue. Your friend just carry wahala come. Abeg, see, make I, biko, wetin be that? Madam, wetin be this one now? Demarcation. Demarcation? Demarcation. Stingy Women Association. Do not open. Even touch your body don add money. We move. Egbe eluigwe. Dey go na. Egbe eluigwe. Stingy Women Association. Move. E dey demarcate me from my bike. Dey go na. Wetin you want, no be your money. Dey tap current. Oh, madam, na which kind problem be this na? Which kind problem be this? This man, you wan injure us. Egbe eluigwe. Which kind wahala? In fact, I no get again. I say I no get again. Make una come down. Wetin happen? No be money I go pay. I no get. Come down from my bike. Come down from my bike. I no get again. Egbe eluigwe. Egbe eluigwe. Egbe eluigwe. Egbe eluigwe. I no get again. No go get again. I no get again. Stingy Women Association. Do not open. Even touch your body don add money. Abeg, pay me for the one wey una come. No vex. You say pay? Pay me. You go pay. Pay you for wetin? All the current wey you don dey tap. You know say na you go pay me. Na me go pay you. I tap current. Before you don get out. Come give me my money. Go dey go. Carry this thing, go dey go. Abeg, go. Come give me. I go just wound you. See this man. Come give my money. Come, if you come, come here now. Break your head. Be like you dey craze. Hey. He dey tap current. Stingy Women Association kill una there. Hi, see how some people dey be witch to some people. Igwe must hear this. Igwe must hear this. I'm going to report it to Igwe. Igwe must hear this. Igwe must hear this, oh!